Bang. Lu pegang lu. Emang agak susah. Kalau ininya tak tarik agak tarik bisa nggak? Agak tarik. Melar, Bang. Bisa. Enggak ngulur. Iya tuh. Yuk, enggak, jangan ditarik ulur lagi dikit. Jangan terlalu tarik. Jangan terlalu tarik banget. Segini? Heeh. Tutut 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 tutut. Baru ditiup. Enggak dari Ah, Oma, Oma, yang apa? Oma. Oma, Oma. boleh aku ikut? Boleh, asal jangan kentut. Maksudnya itu bukan sakit gigi lagu. Apaan? Yang sakit gigi ini. Kok kena lakinya dong? Mama, mama polisi kenapa gelap banget ya? Ma, ma, Wah, emang nggak cocok, Bang, makan gituan, makan roti. Hei, Dul, Makan ginian. Bantuin gue. Lu anggota KPU, bawa kotak suara. Macem-macem aja lo, Le. Ayo dong, Meng. Berat nih gue. Gue habis beli mesin cuci. Apaan? Mesin cuci. Kenapa? Ah, lo nggak mungkin beli pasti. Meng, gua kemarin habis dapat arisan, Meng. Makanya gue bisa beli mesin cuci. Sekarang lu tolong berdua bantuin gue. Gue nggak kuat nih keberatan. Maaf, saya sedang bertugas. Betul. Meng, Meng, lu. Kalau lu bantuin gue, ini kan sama aja bagian dari tugas. Bukan dari mana? Ini lain lagi perkaranya. Mana lo? Nah, Macem-macem aja. Kecuali ada gininya nih. Duit. Apaan lu? Ikut-ikut. Ada, Meng, tenang aja. Sih. Baru kita kerjaan. Goceng. Goceng. Salep. Yaudah, 50.000. Sip. Tapi bayarnya di rumah ya. Dan lu harus antre. Emang gua kang pijit bayar di rumah. Bayar di sini. Cash and carry and mobil bak. Oke? Ade? Ada. Gocap. Aduh, Meng. Di rumah aja deh, Meng, bayarnya ya. Mana? Kalau nggak mampu lu nggak usah manggil-manggil gue. Meng, Meng, Meng. Nih, ada nih. Nih. Tuh, 50.000. Tapi lu harus angkat ini sampai rumah gue, sampai dalam. Jangan ditaruh di depan rumah. Nggak usah khawatir. Bagi dua. Mana juga. Jigo-jigo. 2, 3, 4, 5. Nah. Oh, iya. Buat bayar itu. Angkat dulu. Urusan begini masih aja mikirin duit. Angkat dulu. Sampai rumahnya baru, heh. Ayo, yuk. Ngapain? Angkat. Yang nerima duit siapa? Angkat yang suruh. Ayo, Meng, cepetan. Gue mau nyuci celana nih sama baju. Ah. Ayo. Aduh. Pelan-pelan, Meng. Desa. Sana, sana, sana. Ntar pala lo gue bumbuin nih. Ini gue bawa barang. Lu mau kemana? Saya mau ke sana, Pak. Di mana sana? Lah, lah, lah. Gerobak lo gue bakar. Ini dulu lewat. Mundur. Minggir, minggir. Loh, tahan, takut ada kendaraan, Jan. Belok. Nyusahin Prit, prit, aja. prit, Terus. prit. Jauh. Dia mau ke sana, ke sana. Gerobaknya ditinggal. Ayo, kita angkat lagi yuk. Ayo, oh. Halo. Ayo, pelan-pelan aja. Iya, Yang penting juga lama-lama nyampe. Bang Komeng, Mas Adu, Halo. Mau kemana? mau ke supermarket. Mau ikut? Ya ikut dong. Gimana? Hei, hei, gimana urusan ini? Hei, Arsyad. Aduh, mesin cuci gue terbolak begini. Bang, bener-bener lah. Tiup. Itu udah tiup, Bang. Itu bangpetnya dari situ. Iya, pakai anu peralon, ngapain peralon? Pralon prahadirin, pralon. Peralon, peralon, peralon. Peralon, peralon, Si peralon. Gimana? Perasaan gue lu belum naik. Apaan ini kan begini udah kelihatan, Bang, lubangnya. Lu pegang lu. Emang agak susah. Kalau ininya tak tarik agak tarik bisa nggak? Agak tarik. Ah, melar, Bang. Bisa. Enggak ngulur. Iya tuh. Yuk enggak, jangan ditarik ulur lagi dikit. Jangan terlalu tarik. Jangan terlalu tarik banget. Segini? Heeh. Tutut, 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 tutut. Baru ditiup. Enggak dari pakai ini dong. Masukin dulu sini. Ya. Ya. Tiup dulu. Itu udah situ jorok. Bang, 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 bang. Ah, biasa dulu main Aibon juga di kolong jembatan. Deh, dia kadang itu bongkar. Ini itu, Bang. Coba sih. Yang punya rumah kagak nyuguhin air lagi ya. Mentang-mentang kita urusan air. Oh, ini yang masalah tahu nih. Apa tuh? STNK-nya belum diperpanjang. Mesin air, Bang. Ya kan ada mesinnya juga. Iya. Mana? Nggak ada hubungannya. Ada hubungannya gimana? Lu jangan dorong-dorong aja. Kunci anuannya mana sih? Apa? Kunci yang biasa. Beli luar negeri nih. Emang nganin semut kayak begitu. Ini nih yang bikin masalah nih. Ini. Itu ya? Yang korek-korek dah, Bang. Bang, Kali. lu ngapain lu bongkar-bongkar pompa gue lu? Hmm? Siapa yang nyuruh? Gimana sih? Orang gila. Orang gila. Ibu yang nyuruh, ibu yang nelpon nih. Iya. Oh nggak sopan bener-bener lo. Gue tuh lagi mandi, mantesan pas waktu gue lagi bawa siraman terakhir air gue mati. Ternyata lu bongkar. Lah kan ibu telepon saya langsung kerjain gimana sih? Kalau saya nggak datang salah lagi. Sembarangan. Siapa? Alamatnya apa emang? Alamatnya apa? Coba lihat. Apa jadi kayak ting nanya alamat? Coba mana alamatnya? Bang, Udah jangan diobrak-abrik, jangan diobrak-abrik. Mana coba lihat alamatnya mana? Nih alamatnya. Oh. Jalan Bocor 3 nomor 5. Bang, Eh? salah. Salah gimana? Ini tuh alamat saya tuh Jalan Bocor 5 nomor 3. Itu Jalan Bocor 3 nomor 5. Iya. Alamat ibu? Bocor 5 nomor 3. Berarti salah dong. Salah. Oh ya udah ibu rapin lagi sendiri. Rindu selalu rindu. Lu nyanyiin tadi pules lu. Bocah. Yang bocah. Eh, nyanyiin bobo. Wah, bung. Airnya kurang, Mbak. Nah, nunggu hujan. Wow. Waduh. Tongkel kelinggis. Apa? Mau kemana lu? Pergi urusan gua. Pergi-pergi aja lu. Bayar. Enak aja sembarangan. Buset, gua disuruh bayar. Gua preman di sini. Pantang gua makan disuruh bayar. Ngerti kagak lo? Kok? Di mana-mana orang makan bayar. Tapi ini gue jagoan sini, nggak ada yang berani sama gue. Apalagi lu. Jagoan tuh ganteng, lu penjahat pantes sih. Lu aja macam-macam sama gue. Mentang-mentang lu pakai seragam, gue takut apa? Gue udah kagak percaya sekarang sama orang yang pakai seragam. Ngerti kagak lu? Hah? Hah? Apa lu? Lu berani sama gue? Ayo. Kumbat lu. Hah? Duh. Ayo lu, ayo lu. Ayo lo, ayo lo, ayo lo, ayo lo, ayo lo, Bentar lu. ayo lo. Ya elah, jadi kabur ini dia juga belum bayar. Dari kemarin sama gue. Tenang, Pok. Pokoknya kalau ada apa-apa, adek saya berdua. Iya. Beres semua. Apaan yang beres lo? Dia belum bayar makanan gue. Yang mendingan udah ditolongin, Pok. Iya. Lu kalau nolongnya itu dia harus bayar. Ini dia kagak bayar, pergi iya. Sekarang gini, bayar, ganti rugi. Waduh. Ganti rugi. Sekarang gue mau tolong-tolong lagi kemana sih? Sini cepet. Tadi itu gua tolong nih. Ready? Udah semuanya aja. Kurang gope. Mana? Besok. Awas lo ya, besok gak bayar lo ya.